Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Diputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahinane mangkin, Saniscara Kliwon wuku Kuningan, tanggal 27 Juni, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nepet ring rahina Kuningan, kerpecaya para dewa miwah leluhur tedun tur krama ngaturang sembah bakti sadurung tengan rahina. Ring galah puniki kaanggen galah ngaturang parama suksma tur ngrastiti mangda sida becik nglintangin kauripan. Asapuniki kahanan Kuningan ring sawatara pura ring Bali, krama Hindu Bali daweg galah semeng sampun mabanten tur ngaturang sembah bakti ring pura kawitan utawi sanggah merajan, raris kalanturang maturan ka Pura Dadia miwah Kahyangan Tiga ring wewidangan Desa Adat Suang-Suang. Kramane uleng pisan antuk ngaturang bakti ring rahina Kuningan sane taler kapracaya para dewa miwah leluhur tedun ring galah semeng kantos tengan lemeng antuk macecingak. Ring galah puniki, taler becik kaanggen majeng keluarga ngaturang rasa angayu bagia tur parama suksma majeng para leluhur, mangdane sida manggih kauripan sane becik ring galah pungkuran. Salanturnyane, ring rahina benjangnyane umat Hindu ngamargiang rahina Umanis Kuningan sane matetujon nincapang karumaketang sareng keluarga malarapan antuk nglaksanayang masima krama wiadin matirta yatra. Riana, Bali TV. Pamiarsa, tradisi nganca mawali kamargiang oleh krama ring Pura Sakenan tanggal 26 Juni pinaka eedan upacara nyanggra Tumpek Kuningan. Dresta inucap pinaka tetamian leluhur sane patut karaksa tur kalestariang, cihna bakti majeng Ida Betara sapisanan nunas karahayuan salami pamargin upacara. Jero Mangku Sakenan maosang, dresta sane kalaksanayang ring galah semeng punika kawastanin tradisi nganca, eedan sane kabuatang sajeroning pamargin upacara agama. Manut dane, eedan upacara pacang kalanturang galah pat sande antuk nglaksanayang upacara ring Desa Mogan. Ring pamarginnyane, dalem kepala pacang mailen-ilen ngamargiang upacara sinarengan ring ilen-ilen wuku Kuningan. Dane maosang, ring upacara inucap, krama ngaturang wewiden marupa guling kanca, katurang majeng Ida Catur Segara, Sawang Dalem, Catur Segara, Naga Raja, Lembu Ara, Buaya Kuning, miwah Segara Geni. Aturan inucap pinaka cihna bakti, sapisanan pangrastiti, mangda samian eedan upacara Tumpek Kuningan sida mamargi antar tur manggih karahayuan ring jagate. Jero Mangku Sakenan nugesang, yening dresta inucap nenten wantah katami tur kamargiang, nanging taler utsaha nglestariang budaya Bali majeng yowanane, mangdane sida nglimbak ring tengahing alikan jaman. Hendra, Bali TV. Indik nglestariang dresta makotek. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu, dengan Ni Luh Putu Ari Pertami Djelantik, anggota DPD RI, MPR RI, perwakilan Provinsi Bali. Dengan ini, Mbok Ni Luh menyampaikan selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan. Semoga perayaan suci ini membawa kedamaian, kebahagiaan, dan kesejahteraan bagi kita semua. Mari terus menjaga persaudaraan, melestarikan adat dan kebudayaan Bali, serta selalu menebarkan semangat kebaikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Salam sayang dari Mbok Ni Luh. Om Santi, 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 Om. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, the myth behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastanipun, pembayuhan wrata pikalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, tradisi makoték pinaka tetamian leluhur krama Désa Munggu, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung, sané kantun kalestariang olih samian krama désa kantos mangkin. Perbekel Désa Munggu, I Ketut Darta maosang, paiketan dané sareng désa adat sumaken sajeroning ngemit tradisi makoték, mangdané nénten ngreret ring tengahing alikan jaman. Manut dané, makudang-kudang pamidabdab sampun kamargiang antuk nglaksanayang dresta inucap, kadulurin antuk parum-parum para tokoh désa adat, antuk nyikiang pikayunan saha magiang among-amongan ring suang-suang kramané, sakadi antuk magiliran, ngiring saha nyumuhi Ida Betara tamiang kolem, marupa tamiang pingit sané mausung sareng lelonték, pajeng, pagut, kairing krama banjar sané madué amongan. Makoték kadulurin ring Pura Dalem Kahyangan Wisésa, raris pralingga kairing nuju Pura Puseh, tur kamargiang pangubaktian sinarengan antuk pangrastiti nunas kaslametan miwah karahayuan majeng kramané. Wusan punika, samian baga kramané ngiringang makoték. Kalanturang antuk ngiterin wewidangan Désa Munggu, sinambi nunas tirta, nglintangin margi utama désa, sané pinaka pahan sané kabuatang. Wusan kénten, raris Ida Betara kairing suaran gong nuju sawatara genah, rauh ring Pura Dalem, raris mawali ngiterin désa saking Banjar Pempatan, tur matulak malih ka Pura Dalem pinaka panyineb samian édan. Krama makta kayu, kayu yang telah kita kemas, yang kita kemas itu berupa kayu panjang, kurang lebih 3 sampai 3,5 meter panjangnya, dan diameternya kisaran sampai 20 senti lah, diameternya 20 senti. Nika lebih banyak memakai kayu pulet. Mengapa kayu pulet? Kayu pulet itu lentur. Ya, dan kayu apapun bisa dipakai, tapi hanya sementara aja bisa dipakai. Sedangkan kayu selain pulet itu pecah dia pada saat menyatu dengan teman-teman atau pengiring nika, apalagi pakai yang lain lagi. Ya, apalagi pakai bambu, hanya sekali pakai pecah dia. Kénten. Nah, itu kayu pulet tujuannya hanya lentur, luget istilahnya nika. Nah, dia bisa lilit, tidak bisa, tidak lepas dan tidak. Jadi kalau sudah menyatu, niki kekuatan terhadap pada saat tradisi makoték nika kuat tedosané dan lama dan utuh dia menyatu kalau sudah menyatu nika. Ketut Darta maosang, tradisi warsané mangkin nedunang samian baga krama, inggih punika 12 banjar adat miwah 10 banjar dinas ring Désa Munggu. Ring pamarginnyané, para pamilet kasiratin tirta sané rauh saking 10 pura cihna panyucian. Kramané pracaya, tradisi makoték kapingitang sané katamiang saking leluhuré, tradisi makoték nénten wantah parikrama budaya, nanging pinaka tetamian budaya. Dané ngaptiang yuanané sida setata ngemit saha nglestariang tradisi makoték sapisanan pinaka cihna bakti majeng leluhur. Hendra miwah Angkat, Bali TV. Indik semertin upacara mapegat. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu, titiang para manggala lan angga DPRD Jagat Badung ngaturang rahajeng Rahina Suci Galungan lan Kuningan majeng ring umat Hindu sadarma. Dumugi ri sajeroning ngamargiang Rahina Suci Galungan lan Kuningan, maka jalaran iraga sareng sami nincapang srada miwah bakti mantuka ring Ida Hyang Widi Wasa, saha ngajegang darma ri sajeroning kauripan. Ring aab jagat sakadi mangkin, Rahina Suci Galungan ngwasanayang iraga sareng sami mangda ngukuhang darmaning kapatutan, kawicaksanaan miwah tresna asih ri sajeroning ngamargiang darma agama miwah darma negara. Rahina Suci Kuningan maka pangéling-éling sané mabuat pisan indik mulat sarira, suksmaning manah miwah miara kasucian buana agung kalawan buana alit. Majalaran antuk Rahina Suci puniki, ngiring sareng-sareng ngraketang pasemetonan, ngukuhang pasikian, ngwerdiang adat, budaya, miwah tradisi Bali sané adiluhung, taler ngwangun kahuripan sané santi lan sagat titar. Dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa sahasa mapaica wara nugraha, karahayuan miwah kasubagian ring iraga sareng sami. Om Santih, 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 Om. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, pitra yadnya inggih punika upacara ngaben pinaka cihna bakti majeng leluhur sane sampun mayasa salami maurip. Edan ngaben kamargiang upacara mapegat sane matetujon megat paiketan pantaraning sang atman sareng keluarga sane katilarin. Upacara ngaben pinaka upacara suci makar layon majeng umat Hindu ring Bali, pinaka cihna bakti keluarga majeng sang palatra sane matetujon nyuciang roh leluhur, tur mangda digelis mawali ring Panca Maha Buta. Ngaben taler cihna pangabdian keluarga sajeroning ngwantu sang atma antuk nglepas paiketan ring mercapada, anutin ajahan agama Hindune, pitra yadnya sakadi ngaben kaedin antuk ngamargiang upacara mapegat sajeroning megat paiketan pantaraning sang atma sareng keluarga sane katilarin, mangdane sida manggih bagia tur keluarga sida nglanturang kauripan sayan becik. Memudayang apa dia? Merapat asta nama keluarga. Satu, dua, tiga. Ring sajeroning pamargin mapegat inucap, taler ketahnyane umat ngawigunayang sarana marupa benang mawarni petak, selem miwah barak, utawi tridatu sane kaiket antuk kalih taru raris kaowadang. Pamutusan benang inucap kanirgayamang megat paiketan keluarga sareng sane sampun seda. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik kaluihan tegalan juuk Siamadu. Orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, koseknyane kawentenan kota, krama sida mararian ajebos antuk ngrauhin pakantenan padesanan sane asri tur maning luih. Magenah ring Kabupaten Badung, pamekas ring Desa Kiadan, Plaga, wenten tegalan juuk sane ngicenin galah antuk liburan, malarapan antuk ngrasayang juuk manis sane kaalap langsung saking punyannyane. Pak Ketut Gara, krama sane nuenang tur nglembakang kalih soroh juuk primadona, inggih punika juuk siam Tulung Agung miwah juuk siam Madu. Mabinayan sareng juuk musiman, juuk ring tegalan Pak Ketut puniki sida mabuah salantang warsa, ukurannyane taler ageng, tur rasannyane manis. Pangunjung sida ngalap langsung juuk saking punyannyane, tios karincikang dados destinasi agrowisata, asil mupu juuk puniki taler kadol langsung ring peken ring Kota Denpasar. Kebetulan sekarang niki tiang tanam jeruk, jeruk jenisnya, kalau yang ini jenis Tulung Agung. Ada juga jenis lain seperti yang sedang viral sekarang itu, seperti jeruk siam madu kalau orang di Bali menyebutkan. Ini berapa lama? Boleh ditunjukkan jenisnya. Iya. Berapa lama panen ini, Pak? Kalau ini panennya dari musiman ini seperti kalau kopi kan bisa panennya 1 tahun cuma sekali, kalau jeruk bisa dua kali, bahkan tiga kali berturut-turut gitu. Oh, tanpa musim, Pak, ya? Tanpa musim, contohnya kalau udah sekarang dipanen yang agak tua, nanti ada lagi gini, kecil-kecil gitu. Iya, iya. Kecil yang segini-segini itu, terus tambah lagi ada berbunga. Istilahnya kalau jeruk nggak ada musiman. Nah, yang penting perawatannya intensif itu. Kreativitas Pak Ketut Gara nénten wantah nglimbakang juuk, antuk kawéntenan tanah Plaga sané subur, dané taler nglimbakang janganan premium, inggih punika asparagus. Wusan pangunjung sida ngaksiang kawéntenan tegal juuk inucap, sida langsung nyicipin juuk siam madu ring pondok sederhana, sinambi ngaksiang pakantenan Désa Plaga, Badung. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.